Ago, nɔ gbɔnye magblɔ ŋutinya kpui aɖe na wò. Ke nye ŋutinya ƒe tanyae nye nu si ta klogo tɔ sasã ɖo. Tsã le blema vie la, klo eyae nye lãwo ƒe fia eye ŋkɔ si woyɔna nɛ eyae nye klokpa kple tɔgbui klo. Ne woyɔe be tɔgbui klokpa la, eɖoa nu gblɔa be klokpa mesia ŋu o, ɖeviwo tsi kpɔ asia hlẽ. Ke ne woyɔe be tɔgbui klo la, eɖoa nu gblɔa be klo meɖɔa kuku o, eɖɔ kuku wòtsɔ mo nɛ. Eye esi klo nɔ fia ɖum la, atiglinyi eyae nye eƒe agbotaɖoa. Eva va eme gbe ɖeka gbe tɔgbui wɔ tsa yi ɖe eƒe agbotaɖoa gbɔ be yewoadzro enya ɖeka eve aɖe me kpɔ. Ke esi wòɖo agbotaɖoa ƒe aƒeme eye wòdo ago la, agbotaɖoa via eyae xɔ ago le enu gblɔ be ame nege ɖe eme. Ke tɔgbui klo ge ɖe aƒea me eye wòbia ɖevia be eƒo fua ɖe eye ɖevia tɔ asi agbadɔ aɖe hegblɔ be ye fofo mlɔ anyi ɖe afi ma eye wòdɔ ɖevia be ne yi wòaɖayɔ efofoa na ye. Ke nu si tɔgbui kpɔ wòwɔ nuku nɛ la, eyae nye be ɖevia tsɔ zu zi ɖe fofoa dzi zi etɔ̃ hafi fofoa de kũu hefɔ. Esi wòfɔ la, ɖevia gblɔ nɛ be tɔgbui klokpa le edzi eya ta ezɔ ɖe edzi. Woɖo woƒe adze vɔ eye tɔgbui trɔ dzo yina aƒeme. Le eƒe mɔ dzi la, enɔ nugble dem tso nu si tututue wɔe be atiglinyi wotsɔ zu zi ɖe edzi hafi wòte ŋu nyɔ nu. Ke egblɔ be efia be ŋusẽ le yeƒe agbotaɖoa si ale gbegbe eye ne nye tɔgbuiwo meyɔa ye kple zu o gake yeƒe agbotaɖoa wotsɔ ezu le eyɔm eya ta ye hã ne wòva ye gbɔa yenana ge ye viwo woatsɔ zu ayɔe. Eya ta eyi aƒeme eye wòva ka nya ta na eviawo be nu si teƒe yekpɔ eya ta ne atiglinyi hã va ye dzim la, wo hã woatsɔ zu atsɔ nyɔ ye. Eye le ŋkeke etɔ̃ megbe la, agbotaɖoa va fia ƒe ʋɔnu. Esi fia se eƒe gbe ko la, fia wɔ aye be yedɔ alɔ̃ eye fiavia tsɔ zu va tɔgbuia nyɔ ge. Exlẽe ɖe edzi zi gbãtɔ eye egoa kaka tsae eye atiglinyi fɔ goawo tsa na tɔgbui klokpa. Le goawo tsatsa vɔ megbe la, egoawo va tsi sasɛsasɛ. Nu mae wɔe be egbea ne míekpɔ eklo la, eƒe goawo tɔ sasa. Nenemae atiglinyi tsɛe ma. Nu ka medi be míasrɔ̃ alo míade dzesi le ŋutinya sia me? Nu si medi be míade dzesia eyae nye be mía amegbetɔwo katã la, míele tɔxɛ. Ale si Mawu wɔ la, nedze nuwò. Mègakpɔ ame ɖe ƒe nu nàgblɔ be yeawɔ o. Mawu wɔ eye nèle tɔxɛ. Nenye agbaze ʋie le nuwò la, ele tɔxɛ nenɔ nuwò. Nenye ɖee nèƒoa nu kabakaba alo nèƒoa nu blewublewu la, nenɔ nenema na wò. Mègasrɔ̃ ame aɖeke o. Tsitsiawo gblɔ be haho metsɔa tɔ o eye wobe womeyina woyina o. Eya ta lé be na ɖokuiwò eye nàde dzesi ɖokuiwò. Nàde dzesi nu tɔxɛ, nunana yi ke Mawu na wò eye nàlé eme ɖe asi. Mègasrɔ̃ ame aɖeke o. Akpe. Esiae nye nye ŋutinya ƒe nuwuwu. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel Eʋenyawo kple Fokɔdzo be nàse ŋutinya geɖewo. Àte ŋu ajoin nye WhatsApp group eye nàƒo ka na dzesi si nele screen-a dzi be nàjoin nye WhatsApp group faa. Akpe.